wabaleka inyanga nesikhwana sayo wabaleka inyanga. Ngithathe ithuba leli ngithome ngilotshise ngaphakathi komuzi wekhaya, umuzi wasesandleni. Ngithi Nkosi. Ngiqale kundaba ezitha ngithi Mlangeni lomuhle Hlubi Ncancabi mngani. Ngikhambe ngiye kuma osibelethako ngithi Ndlunkulu sikhona sibantu bakho. Sithi Ncancabi Nkosi. Ngibize-ke umndeni wonke abafowethu nabodadewethu esinabo la engibaziko nengingabaziko ngithi Malangeni amahle Ncancabi. Bekhethe mkhulu bakwaDube lapha kuzalwa khona